Ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga amando nga napauluan, ti pudno nga anak. Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Amando. Dear Manong Nemi, nasindyakon, sumsumkeden, dagiti talo nga kandela, nga intugkal ko. Iti sa kaanan, titanem, tipatpatig ko unay nga asawa. Kadikastoy, nga death anniversary na Manong Nemi, isunukat karget ko, nga may mangsarongkar, itatanem, dedi asawa, nga ipatpatig ko unay unay. Awan ti kang runani di, nga ipatpatig ko, saan nga isunan. Isulang tinagbalin nga, asawak. Isulang tinagbalin nga, iba't inpatig ko. Sipo di tadan nagkinawatan mi. Ken na, ag-asawa kami. Sa daytoy ni Marina, Manong Nemi. Kat siyempre, ore amok kasanak nga mangmangeg, ngayon kasasalita kisuna. Kumusta ka, Marina? Amok, ken patsek, nga dakit isidong, tinamaraswa. Kapuno kas pagkarigan, dumteng tuman, ti panangukum ni Apo Diyos ka na tayo. May sakan to karagiti agungar. May sakan to. Nga agyan iti kanuhan nga paset, ti Diyos. Tamay saka na yung pag nga parswana. Naimbag ka, gabuta. Nagbalik ka nga. Perfecto nga asawa. Nagbalik ka, anadungo nga ina. Amok nga awan idit ka apapam. Aw, matimanggurgura ka. Ngayon no hapay. Anasapa ka na isina. Di takit-kit din ti Diyos. Tapno kinanaka. Kad nabatiak nagbay mesa. Nga nangaskaso ka na kita nakta. I love you, Marina. Numan pa'y ubing akpalay di. Tagtaway nagpalay di iti 29. Iti panawan na. Yung sana ngun ka nagayayat. Gabotay garik nga siksikalain. No pa'y ato iti, dagiti babae. Nga mangiparparipirip ti panagayat na kanyak. Ngayon tinongpal ko ti karik ka. Yakin ka karito, yakin ka si bibiyaga. Siksikan tulayin, ti patpatik ko. Namampay. Natay nga lakon. Kanagmay sakon sa diabalay. Sa nga balin. Tadamit ti kinikong daway nga no mailiwak ka rin iti duwang anak ta. Kaya nagbalin nga manugang. Kaya nagiti apu ko ta. Mapanak madno ka dumaklawit. Nga mang sarong ka na kanakwada. No pay. Saan kon nga naituloy Manong Nemi kahit kupay nga ibaga. Kaputan na sinabanan Manong Nemi dagiti matak iti luwa. Kaputan ka narubos di kiti luwa. No dadumakit umayek dito nga sumarongkar kang kuwana nga mangipekpek sa no niyaman ti marikrik na.
Tagal pasan nga impay ko amin nga kasapulan di kitituwa ang anak ko. Itilikodan ti panagmaymaysa. Basta taklatan, pinanawan. Nga kinabailan naman ti panagbaling ko agmaymaysa. Amo naman, nga di pa'y laeng. Kat arig na sanda nariingan, ti inada. Anasapad na nga naulila iti ina, nasapakmet, anabalo ako na. Ti magadak manong nemi kasla ilaylayat ti langit, tinapig sa bayakabak, iti dahi tangamalan. Agawid akon, tamangan no, maabutan ak ti tudo. Kad nakamotorsiklo ak pailain. Nakamotorsiklo ak lain. Motorsiklo nga edi pailain. Manon nga tigata tinapalabas. Kad iso. Iso lain ang tinabati nga lugan ko. Kalbasan nga nagretiro ak iti trabaho. Sinakaya akong ti motorsiklo ak manong nemi sa ako pinandar, sa ako pinataray. Abag isumet, nga ibayhabak ng titudo, iti makasangpet akong dito'y balay. Iti maigarahe kon ti motorsiklo, kani di adda ko ni tuneg ti balay. Apaman nga nairekap kon ti ridaw, daitan, bayakabak nga nakapigpigsa. Nabanag iti komidor, manong nemi, kinitak ti termos, no adda, naputot nga danom, tagkapay ak. Nagmayat tagkapay, no kasto yung agtudog at nalamisin. Saan ko na malipatan tinapalabas? Inalak manong nemi, tinaikwadro nga ladawan. Ladawan mi kini Marina, itinagkasar kami. Kabayatan nga kapkapay. Kabayatan nga talagang bumanusbas ti angin. Angin at atudo na, sabi at dala angin na kaslagbagyo. Baglagid din tanapanod ko matang titagos nga naghawid. Natutuhanak ko man no sana ka nakahawid sakbay nga nagtudo. Anong nemi nakaragragsak kami di kani Marina. Nagkaradwaran kami ti kolegyo. Nagtrabaho kami iti talong atawan. Nagurnong kami kalbasan na. Nagkalaysa kami. Nadaan kami nga dagos ti balay dahito nga balay ita. Panakkilen. Tati kahit ko idi ket talo king ganati 5 nga anak. Ngem. May salaing manong nemi. Timpas ngay ni Marina. Ni Joyce. Nga narigatan nga nangipas ngay ni Joyce manong nemi nga anak ni. Kaya dito'y ko nga namuan iti doktor. Mister, kahit ko nga ipakamukin ka, ti sasaadan ti asawa. Narigatan nga nagpasngay kay tagyaman tayo, nakalasat na agina. Yung delegado, nagsikog tumanan. Kapatadaan ti sakit ti puso. Doktor, di na yung bagbaga. Di na yung bagbaga ta, di na siguro kayat nga matanagan ka. So ulit ak mister. Delikado no, masikugampay ti asawa. So ano sakti si ka, kada kayo nga asawa, ti may recommender ko, palaygate mon ti asawa. Kasta nga rod, tinapasamak manong nemi naman paisang kumakayat ti asawa. Di mo kadikayat ti mandaan ti anak nga lalaki. Dinamak na ini. Iba't siyang kati anak nga lalaki. Iba't siya nak. Kahit nga sawan, panawan na kami. Kastang tumalatong palko. Dati sakit ko kat kasla. Kasla cancer. No. Saan Marina? Hanggang agpagkad basta sangkan nga maulit nagsikog. Dadat ko na ti doktor.
So nga, masapol naglaikit kan. Umanayan ni Diyos. Umanayan ti may isang anak ta. Gasta idi tinapasamak manong nemi ada idin nakem ni Joyce. Idi ta indokumenter ti asawa. Nga mangampun kami ti lalaki. Tapno damit lang lalaki. Nga adi ni Joyce. Katuin. Labang kami manong nemi ti bahay ampunan ket at kaapagpagisulaunay manong nga datalo abulan na nga maladaga nga nasarakan da kano iti ruangan ti bahay ampunan nga naibasket. Ket ni apagisumat nga kami nga mayat nga mangampun iti lalaki. Da kami tinagan ni Carlo. Naipasurot siyempre iti apelyedo. So nga edi, at dalanak mi nga babae nga inauna, ken ni Carlo nga inauna. Idagtawen ng tipito ni Joyce, ket siyempre, upat maten titawen ni Carlo. Edi ta, maatake ti puso, ti asawa, ket pinanawan na kami. Marin, biyak kamay. Biyak kamay. Lumaban ka. Dito di ko nakeng kayo di. Nga matayak tumit lang. Iso yung palubos mo ko nga. Ngayon payag ka. Iti lalaking anak. Ikasan nuno saan nga lalaki. Ang bali at namatan ni Carlo. Marina, saan na kami nga panawan? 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 Ngayon pinanawan na kami ni Marina, manong nemi. Ado nga luwa tinagarubos kanya, kada kami nga mangipatpatig keng kuwana. Nga mawan tinaramidan mino di, nangawat ti kinapudno nga da gente kedeng tibihag ti asawa. Ti inadik iti duwangan nako. Manipod met idin ingkarik nga sana kun nga gayat. No man pay adu kiti mangibagbaga nga ubingak pay. Ngem kunak may misalang ti babae ti biyak ko. Umanahin di kiti duwangan nako nga pagibukbukak ti amin nga panawon ko. The Joyce kini Carlo. Wan manong nemi nagtrabaho ak pinadakil ko a pinaadal dagiti agkapsat. Amo idin ni Carlo manong nga ampun lang isuna. Tsaka mo mabalin siguro nga danang ibagbagak nga ampun lang isuna. Ano saan kat ni Joyce a mismo tinangibaga gabota ada dagiti kundaway nga saad nga kasurutan dagiti do. Mabalin siguro nga ibaga na ampun ka lang. Nukas tang agapad ang. Iti tawagan kanyak ni Carlo manong na minupudno. Saan akon ka nagulbud. Ngem, impategda ka agas pudno nga anak, Carlo. Narik na maddeta. Narik na maddeta. Gabutan ng puutam, no kasano ti panang tagibi, panang awir ken ka, panang taripato ken ka, dedi mamim, sagani. Kastamat kanya. Puno anak ti panang ibilang ko ken ka, panang ipaik ko ti amin nga ayat ken dungo, panang suportar ken ka. Awan ti pagtalakan nyo, daddy. Amok ken patsek ken mariknak. Ngagpadpada kami kini Ate Joyce ti panang tartaryo kanya. Panang tartaryo kada kami. Thank you, Dad. Maraming salamat. Kaging gang ay dagraduarin ni Joyce
Kalpasan ti makatawan nga pa nagtrabaho na inyam amunan ti boyfriend na. So daytoy ni naka na ni George. What? Nagkalaysada manong name ay nga si Mina dangadakos tanadaan dangadakos idibud nga balay. Kalpasan na nakapagturpos met ni Carlo manong name nag-asawa met. Manong iso daytoy ni Emma. Ket gabot ni Emma ket ada na iregalo kang kuha nga balay. Si Mina da. Lupesan kumakayat ni Carlo. Dad, sayang madadya nga balay no. Saan kami agyan sa dyan? Mawatan kayo. Awan ti magdanakan nyo kanyak. Wala doon may mensakot. Aras tumit ko may kasarong kanan. Aras tumit nga da kayo ti sumarong ka na kanyak. Nga mga sarong karo. Kada kiti apukok kada kayo. No pa'y adda di kiti nalimid nga agururay arumwar nga luwa kada kiti matak. Tada ito'y kunak nga inanandak idi asin nun tunga dati mabati kadakwada dagiti duwangan nako nga mawanggaya manong kaya tunggal nga mariknak ti panagmaymaysak saan ko maliklikan nga malagip ko ti asawa Marina api nga mingil pinay nasapa nak kami na pinanawag dati ti kunakin kayo di nga dumteng nga sumingin na kiti anak at mabati ta nga dududua ngam tinagtungpalan na nabati ak may mesa. Sa nga bali? Kabailak matpay. Diyak matpay nagretiro ti trabaho. Ngaydag may mesa akon manong nemi magusto ak ti makikaruba no kasta nga awan trabaho, bakasyon. Mapan makisarsarita siyempre kada kiti karuba. Nagusto ko mga panahon ng bakasyon, pare, sumarong kwar ka kumaga na kita, anak mo. Kastawat na ramitik no ka. Sumarong ka kita. Tinawagak ni Joyce, yung bagak umayak at ka nung papananda. Kati itukod na ka kuma. Manumatan ti apo ko. Talo ni Joyce. Ningarod Carlo. Talumet. Sa gitlo da. Kaya hindi ko makarlo ito tinawagan mo. Ako natawagan taan at tindig di cellphone na. Yung sa nga bali pare. Nadumat na kita, babalin ko kasasarita, kaskan na kayo. Ito ka ano yati panagkwam. Panagretiro. Babali mo balat mga kasama pare. Dali ka ta pare. Hindi ko mapailang talagang kahit ko. Sa may salakay ako. Onlin na kaya aren ti magsasaritaan. Ato din natin magatang nga mabali mo nga tumaran pare. Naging nga nagretiro akon manong nami. Kat tipi maalak mo ta. Sinelebrarak mo dati panagretiro. So nga tinawagak manong nami, dagiti anak ko, tapno umatender na. Panakit, pinaikiter kulatan. Impaikiter kulatan, manong nami. Kalpasan nagat nangayabak akarigiti nayat akarubak, no may magtatumulong agisagana, kadagiti dadumang may sagana. Aging kaya manong nami nagsarunong adimteng, dagiti anak ko, imo na ni Joyce, kanti asawa na, nga nagkablaw kanyak ti happy retirement. Ay, pasensya kan, Daddy. Daddy na oding ang birthday mo, kasangkam nga nakaumay.
Sanak pa nga nagpaanat, hindi kayo matimay. Hindi kita po ko, kapay ka man, Oo. Happy retirement. Lolo, grandpa. Si Maron ni Carlo, kanti asawa na, manong naming. Kaya na kita pukok kang kuha. Ini marugyan, manong naming. Iti panangan. Ay karubak nga bakit. Nga naling aglualo, manong naming, tinayabak. Nagkakwa. Nagkararag. Nagpinabat na ang kararag. Orin nagretiro akon. Anak ko mapailang gretiro. Ti ayat. Makiinayat. Makikapya. Kadagiti karuba. Mukmanong nemi. Managtulong nga. Ado na kita umumay no kag-solicit. Ti barangay. Di kita agtutubo. Kaya no kasta nga. Ada kalamidad nga dumteng. Ibas nga. Awatek na di ayuda. Sak pagkidi ati. Aggatang iti mabungon nga. Itad ko nga ayuda. Kadagiti ka barangay. Kararag na, sapay ko manayon pa itibiyag ko. Kata, kunana sa anak ngagmay mesa, gabutang kanayon nga na Diyos, nga mangkat kaduakan nga. Sa anak itidawin, ti panaka bendisyon, nagiti taraon, agbari nga magdad ka na kami ti pigsa, nga manganong ka nagiti pagrebengan mi. Kata, data, narugyan, ti panangan. Kata, hindi kayo pa ilang dad. Kuna ni Joyce. Mas ladad na nga, mabsugak na mabuy-buya kayo. Lalo na kalagit yung apo ko, Bari na makaurayak pa ati, apo ko titood. Di lamang ano nata, dad. Naggraduarton din na unang apo ko yun. Iti kulay yun, baka after 2 years, 3 years, agasawan dumaten, adan dumaten apo ko itood. Kumusta na biyag may mesa? May mesa na ta. At ang arti pampanunod taganak ko, no. At ang tundi kita anayak. Halbasan lang it. May dalitak. Among problema ka dad. At damat pensyon nyo. Kaya da kami ba't magtulong ka na kayo. Di mga laki ti caregiver ng mga sikaso ka na kayo. Di kahit ko kumamay takit. Wala, paano? Gano'n pa naman. Dadala solusyon na. Caregiver. Unasan kita, adaman di kita ko. Home of the aged. Day jay manun name iti kapanunutan ni Joyce. Di inawa na anak ko. Di pudno nga nagtawad ka niya. Saan ko nung pinatakil ti issue, manong? Hamot pa nga napasamak. Kayak mo pa lang, kunak tinakim ko. Ni Carlo, anong name, napanak mo ditibandan, lamisan. Dad, minum ka, mga kimatan, dito kabay na, nawaya pala ito. Madam-daman anak, sila, alad na mapsugak, no, mabubuyak, tiragsak yung kabayatan nga, laklak amin nyo titaraon. Naimas. Naimas tiluto na ito, dang cater ka na ito. Saan lang ka na ito? Naimas ka po ta. Adda kayo. Addaak. Apay, adda madi marikrik na yun? Umat pa'y. Bingak pa'y. 65 kumot pa lang. So, pa nagretiro. Nagasat idin manong nami no adda maminsan ti makatawan nga umayda. At apay ni kundaway nga ori birthday ko nga muda. Ori bagak nga. Ori takta kami lang tagsalo-salo. Busy da ka no. Naging kamarong naming alisto, naglamas ti panawen. 70, 71, 72, 73, kingana 75 ko. Ada na po ko kinitood, manong naming. Ada nagasawan nga po ko.
So nga iti daydi nga malem nga panagkapok iti Campo Santo nga dandaninak na abutan ti tudo iti ruwar. Doon na kiti marikriknak. Tsaka mo, tahanak ba't idi nga managsigarilyo unay. Insarden ko idin. No arak, gagangay lang amit umino pa. Yung tsak man na mo. Kahit ko kumamot nga abutan ti 80, 85, 90, dadumat ka kasta. Hangim, mabalin siguro. Gato ti pagpatinggan. Nga dan di kiti kong taway, manunemi. Nga may kumpay na kiti ospital. Makabasulak lang. Mas pagarikat na natutuanak kumaitay talagang ospital man. Yung pagtasaan. Ibiti may sangal daw, manunemi, kalpasan di nga panagkapok iti Campo Santo. Jaklat tamad na makabangon. Yapay nga ta. Apay nga ta. Ginawat ko manong name cellphone ko. Bagta da cellphone. Ni Joyce ti tinawagak manong name yung saan ng sungsungbatan. Nag-message sa klan. Mga isaragdapan dito ospital. Ako kat tsak makabangon. Awan tinauray ko, text back. Ni Carlo, pinatas ko, nga tinawagan, unattended. Mamano ka matawagan na ito yung anak ko. Nubay kasta, yung karigatak lahing tibimangon. Nagkarapetak man ang name iti diding. Aging kahanapan na kiti. Kusina. Yung bagtadapay lang. Nagyan ti termos. Tinibnukak. Tapno, mainom ko nga maligamgam. Iminumak. Tinaputot. Nakamailak na diretsong inumin. Abing gingka nga na bang-aran na. Pasit. Garigatak tinagluto ng anak, tababisinak. Naungarak bitlain. Ni karigatak tinapan nagdigos, ta ikumpain ko tibagik ko na. Napanak iti doktor nga dati-dati nga magkasasikaso ka. Ipagman, tatata, ibalan nyo palang ti nagmotorsiklo. Ako mati alis to nga lugan nga aramatek, doktor no sa nga di daan unay nga motorsiklo. Kasanon no kabayatan agtartaray, agpatpataray kayo kat sumkad ti panakaatake na sakit nyo. Di madisgrasya kayo nga di na oras. Awan na yati kabalayo ang mga sikaso kumakada kayo. Awan, doktor. Ito rin sa nga gatang nga agas mo tata. Ano rin sakit ko ka, doktor? Gagangin na itang sakit ti lumaka. Yung di kita rin sa takil ka, kamulip-lipatan ti panagtumar mo. Bigat, aldaw, kanrabi. Ti may advice ko kada kayo tata, masapul nga kwa. At ako kabalayo. Mamagay ka na kita anak yun. Padasak to nga ramidan na, doktor. Narigat tagbay mesahan, nanunad noon, takasto nga sakit yun. At ando di kita matmatang pagamamlangin din ni Api nga, di man na rumurumor ni kasto ni kasjay. Tunukan, pilitan na doon sa serken ti balay. Ay, nabayag ba't kaya mo nga natay. At kasi nga mapasamak. Kahit mo ka di nga, mapasamak kang ganita. Saan ano mabalin, doktor? Suot ka kunak, masapol nga tagat kadwayo, tapos nila kasi tagat, ada mga sikaso ka na kayo. Hindi rin buharak ko dito ospital, gimata ko niti agas kad nagtumarak, kimarat ka nagpasit. Sinakayak ti motorsiklo, manong naming at naparag iti balay, nangalat sumagmanong arwatek. Ang kandado amin, tinaskan ng kandado.
Sa ko tinurong manong nemi iti balay ni Joyce, di naunang anak ko. Amok madanon ko ida, kabuta makasyon. Iti gate, manong nemi, tikat manugang ko manong nemi, nakakita ka niya. Nagagawin, dad, inlukat na tigay. Isa na kita motor yun. Ano na kita kargayo? Ay, sumagmanong arwatek, anak. Sumagmanong arwaten nyo. Kahit yung sawen, umay kay agbakasyon ito yung balay. Numambalin lang ko, ma. Joyce, honey. Joyce, honey. Adan ni dading mo. Dad, kumusta kayo? Nagmotor kami lang amin kat dading yung samat kayan. Awal sa bahay nga pagluganak no saan nga motor. Gagap-gapok laing ito yung ospital. Ay, na ospital kayo? Tawagan kayo, nag-message sa pagkain ka, anak. Eh, di mo kagad, nabayag na dyan. Eh, may ngarigatak matlayang tinapan ito, doktor. Dan sa tanak di agas, sudag ito eh. Kan, na-advise naman kanya nga, masapul ka nga, at nakadwak. Narigat, may mesot kasi nga, kaadati sakit. So, yung mic dito, anak ko, ore sumagmano ka nilang nga aldaw ko. At damat sumagmanon nga arwat ka. Tinasiyat pa idan. Isa na na motorsiklo yun. Nagray sa dyan. Ta sumarik dito unig. Saan nga dito iya? Saan mo tibalay? George. Di mo ko na yun nga. Yan niya? Manong nemi, kinalabay ti arak ko, ti asawa na kat imadayuda. Ito tirikat na ita. Diyan ka mo, no? Diyan anak ko mismo, ti akid-kid, wala di manugan ko. Pinagsublidan, mano. Dad, nagsalita kami ti asawak. Agsubli ka sa di balayo, ta. Dakan ti mga sweldo ti caregiver ng mga sikaso kada kayo. Di ba, imbaga kada kayo deta? At damat pensyon nyo, no saan ka ta? Da kami ni Carlo, nga kapsat ko, iti makaamo, kada iti, niyaman nga sa pulan nyo. Malaksit iti pensyon nyo. Sige, no? Isot ko na yun. Da tumawag ka kitikwa, agency. Mangipatulog na kitikwa. Caregiver sa diay balay. Da isot mga sikaso ka na kayo. Halatan ako. Manasalatan. Di ba kasapulin at kadwayo? Kabaylak. Kabaylak. Dad, mo ka mga watandak. Uwan, mawatan ka, Joyce, anak. Nagbadbada kayo nga busy. Sige, ano na sakyan pa nga? Ibagak noon niya ti adda ti panunod ko. Yaman naglangin ti oras, kinted yun, panagisalita kanya anak ko. Sige, nakon. Manong nemi, agar arubos di kitiluwak kabayatan nga, panpanurnurat, tidalan, ngagpamiyanan. Ngagsala dya ka mo no sa dinotuturungag. Agsubliak son silbal. Ano no sa kunti pa nagmemesa. Diyak mautob nga panunuten no apay nga, ti mismo nga anak ko, kat dinakman lao, pasang bayan o remay sala nga aldaw, duwang aldaw. Itian niya nga rason. Sa anak mat nga naangdod, awamat sakit ko nga makaakar. Sa anak mat nga agbalin nga dadagsenda. Napiksak mo't palaing no lagi di talaga nga agmentenansak mo no agtumarak ka na kiti may reseta nga akas.
Kamay man lang siguro palang mati agdalus ti aglawlaw ti balay. At kamay lang mati manglaba ti bukod ko nga murag. Sana pa nga lang doon. Ako mati nabangsit nga. Ada ti pasit ti bagi kapot agdigdi ko sakmet. Diya ka mong utuben. Noon niya ti rason. Aking ka manunimi ngayon buwaltak ti motorsiklo. Padasik ti mapan iti ayan ni Carlo. Wanang dinakpay awaten ti pudno nga anak ko. Tintukid din ampun ko laeng. Napanak iti yan ni Carlo manong. Ti asawa na manong nimi tinangilukat ti gate. Oh, Daddy! Daddy! Sige, Daddy. Isarek ka ti motor niyo. Insarek ko. Kumusta kayo, Dad? Gustoy. Bising-busy ni Carlo. Kagap-gapo na laing tikwa. Biyahe. Sumitlagayam nga ako. Hangko nga tawagan. Unintended ti wala. Amoy umaten ni Carlo. Nagbibiyahe. Naka-off sa cellphone na. Di na kahit ka daw makadisturbo kang kuha na. Naroon na kahit iso ti agdadrive. Saan ba nila unay? Nabandog nga ro ti biyahe no kasta. Ano natin nakasupot? Sumagmanong arwatek. Bakit? Apa ka sumagmanong lang? Datan ni Carlo. Carlo, honey. Adali, Daddy. Dad. Daddy. Inarakop na ni Carlo. Nga dahito ko mati or-orayek nga aramidan ni Joyce. Hindi pa nangarakop na kanya. Nabayagan na din inarakop. Tibod nung anak ko. Napiyapay na ito yung Carlo. Tamariknak nga dayat nga naibudi ka na kitarakop. Anak. Anak at anak na yan yun? Nakita tila ngayon. Sige. Sumrat tayo dito. Kaunay. Sumrat tayo dito. Simret kami manon naimikit imarak da kita pukok kang kuana. Grandpa! Binarakop dak met na nagsusuglatan. Amok, ken pacheck man nga awan ti maangot dama di kanyak. Tanagdigo sakmet sakbay. Nga nagpa-hospitalan. Ken sakbay nagtravel. Hindi ka sasarita kung di kiti dua, di kiti agasawa. Ta pinaadayo ni Carlo, di kita anak na. Ano di kito Dad? Agas ko. Yung karigatak lang di bimango ni tayo kasapa. Gawat tamarik lang. Nakapsutan. Napanakin ni doktor. Iso na ito. Hindi sa tanak ka na kiting hagas. Imbala ka ti doktor na mabalingkat sa anak, mabalingkat sa anak ang may mesa. Ganda ko makaduwak sa dibalay. Tadi kita kakasting kasok. Nga adadagos nga mga sikaso kanyak. Sumken tanyaman nga sumken. Takuna na nga ito dito matmatay nga agmay-maysa, kit kapot agmay-maysa dajay. Awan tinagos ka yung marayat, so nga natuktalan talaga yun, nabay gaya man nga natay. Ano mabalin na, diyan kaya na mamasamag na kasta. Nagapuwag kinimanang mo, yung sandak na pinastre ka kastoy.
Insingasing nakiding, agsubli akong sa diabalay ta, mangibaunda iti caregiver nga mga sikaso kanya. Ti ililiwak ko mamay nakit. Mismo nga anak ko. Ti mangiparik na kaniya. Iti kasi ti imparparik na kang kuhana, idi ubing pa. Monot tawan na idi. Idi matay na idi mamiyo. Ubing pa. Ubing awan pa iti amuna. Nga sakti na nga sa asikaso kang kuhana. Siya nga amana. Tinang sursuro kang kuhana no kasanod eh. Ti trabaho ti may nga babae ti unag ti pagtaingan. Siya nga amana. Tinang sursuro kang kuhana no kasta nga the assignment na idada pa lang ti elementarya. Siya pa yun dito nang digdigos kang kuhana. Siya kasaklot ko. Sagsagay sayang. Harara ko pa kadungdunguan. Diyak man kindi example, iti pa nagasupapak, tiyan yaman nga naipay ko, tapagrabingak na ita. Himore ko mamit laing iti, panagin ko na, nga panangikir. Panangilala, ti may sagalakay. Sumagmanulayan nga, tiyempo na rito'y lubong. Naimparik nakman ti dungo ti may isang ama. Kasapulak man ti dungo ti may isang anak. Lagro na ka na ito'y nga panawan nga panagkasapulak. Lapi habay kayong kakarlo. Tapi nasangbay nak. Nariknak ti irot. Ti arakop mo nga dan ibudi nga payat. Ngintipod nung anak ko. Nga dito jak maawatan. Jak ang mga sumbatan ti saludsod. Nga, daka din nakurkuranga kitipod nung anak ko. Dad, saan tayo ngagpapata? Tinik na. Ngawan ti pagdanakan nyo, Dad. Dito'y kayo si Idong iti asawak ka na kita po kayo. Pasensya kayo ta, nagbali na kami nga busy. Dumanti ka di kundaway kahit kayo kumapit ka sa rungkaran. Doon kami trabaho ka talagang nag-feel that. Yung mga pagdarakan nyo, Dad. Panawan yun, ti family house yun. Family house tayo. Dito kayo. Dito kayo. Di kami na, honey. Kinapudno na, Dan. Malaglagip na ka. Nugas na nagsasalita kami. Malaglagip na ka lang, Dan. Nangaroon na no, may panggap iti ama ti pagsasalitaan. Akong kung nakaroon iti asawak, nga di mo unay kang kanayunin iti kaawan mo ti sidong di kita nagta. Iparik na ti pamateg mo nga ama ka nakwada. Tas siya kanayon nga ada aklata ka nakwada. Ngem ni Carlo nga ama da akit pasaray mamintuwa nga makita da ti makalawas. Ngem no adda isuna hamot agliway nga agpasyar kami mapangkam iti magusgustuhan di kita anak mi nga papanan. Kahit nga sawan kadagiti aldaw nga kaawan ti asawak edidan na dagiti anak mi. Ket sulsulnitan na dagiti kawan. Ket marik nami nga mapnek dagiti anak mi ti pamatig ti maysa nga ina kastamat ti pamatig ti maysa nga ama.
Kakang kanay mat idi nga mapagbaga ni Carlo kanyak. Nga numampay may salay nga ampun. Ngem, narikna na nga talaga. Ngas awan tilang kurkurangan nyo kay Kwan. Bunuti ko na ni mga asawak. Daddy, bayan nyo, itikadayo dito'y, ikarigatak nga i-transfer ti posisyon ko. Tay sa anak mo madayo, addaklatan to. Bigat, adda kayo, ti malem mo rabi, masangpatan kayo, makasarsalita kayo, maasikaso kayo. Kahit ko, naitiligodan ti amin. Kat masulnitak. Ado nga ayat, kendung mo impayo kanya. Agyaman na. Siguro no saan nga da kayo tinangampon kanya. Awan ko makasto nga biyak ko. Biyak mi ita. Awan ko matikas to ita. Naragsak mi sang kapamilya. Naginarakop kami manong nemi ket si awat met digiti apukok ngag na edak itisidong da Carlo ken di pamilya. Ti obrak langen manong nemi pasare sarong karak ti family house mi dalusak tapno ti kasta ket saan nga tano na. Tanong kas kasanulay. Nagbalinto na ito'y nga lugar balayan tumat ati may isa ka kiti apukok no kayat na at nalagtamit napintas met manong kinadamat di kiti gundaway nga dito'y kami no umyan dito'y kami nga mang-celebrar iti birthday ko ken death anniversary Lady Marina nga asawa ni Joyce manong nimi kaslaawan niya man nata nga impakita ni Carlo nga dada iti panagbigbig na kanyak budno nga amana ngem isun ngem siguro kaskuna ni Carlo gabot may sa isun nga ina ket di na among isakit tirik na uno biyag ti may sa nga ama dad so nga akong pagdanakan nyo adda kami met saan da kayo abay-bayan orayin nyo sa nga gasot nga taon nyo napiksa ito pa lang gabot ta maasikaso kayo nga naimpag. Maited, di kita talaga kasapulan nyo. Hindi ang dama, manong nemi kunak ngem, 85 kun. Taman ipo di dinagnaedak itisidong da Carlot sa ngapulon nga tawen tinapalaman. Kapigsapay lang, gabata maiyat, nabukol ko pa lang dito yung pakabuklan ti pakasalita nga in-send ka through your messenger, kalpasan nga in-accept mo ti panag-request ko kay ka. Alakit ta, thank you. Iti laing mo nga nangurnos, ken nalaing mo nga nangibasa. Ket sabi ko mat, addamat na ibatik nga adal, liliwaken pagsarmingan ti biyag. Gabot ta kalpasan, idi nga inyawis mo, nga pang Father's Day dati nga lawas, ket dakiti agsurat ko na, kunam, ket isurat yo ti pagkasalitaan nyo, saknan, iti biyag, ti may sa nga ama, dakiti Father's sa kaskanatay. Advance Happy Father's Day kadangarot kadanay amin. To'y agyaman nga pagayam mo, Amando. Tata, manong Amando. Thank you. Yan. Alawan, kat hindi ka makitak na to'y friend request mo. Dato'y message mo iti messenger na kung kakayat mo ti agsurat sa ti Father's Day story at sige i-type mo dito ko na no nakopya sa comment inedit yeah. Thank you kadagiti namin nga nagbuya thank you